Иу мӕй рацыд, Къостайыхъӕуы ног культурӕйы галуан куыд байгом кодтой, ууыл. Ныридӕгӕн дзы кусынц алыгъуызон сфӕлдыстадон къордтӕ. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц кафын, зарын, музыкалон инструментты цӕгъдын. Ног Бӕтӕхъойыхъӕуы дӕр ис ахӕм культурӕйы галуан. Гомӕй бакодтой, фӕлӕ кусгӕ нӕма скодта. Сывӕллӕттӕ секциты архайынмӕ раздӕры хуызӕн цӕуынц сӕ хъӕуы скъоламӕ. Нӕ уацхӕсджыты къорд бӕстонӕй ӕркастысты ацы фарстамӕ. Официалон ӕгъдауӕй культурӕйы галуан гом ӕрцыд мӕй размӕ, фӕлӕ хъӕуы сывӕллӕттӕ ныридӕгӕн кӕм хъуамӕ архайой, уыцы агъуыстытӕ сты афтид. Галуаны разамонӕг та йӕхӕдӕг у дуаргӕс, ӕфснайӕг ӕмӕ администратор дӕр. Кусджытӕ нӕма райстой, гастрольты цы сфӕлдыстадон къордтӕ вӕййынц, уыдоны суазӕг кӕнынц ӕмӕ ууыл культурон цард фӕци. Нӕй кусджыты бынӕттӕ. Кусджытӕ нын ис, специалисттӕ нӕм ис, заявлениетӕ дӕр ныффыстой кӕцыдӕртӕ, кӕцытӕ фесты уӕлдӕр ахуырад. Сывӕллӕттӕ алы бон дӕр цӕуынц, мӕнӕ уӕ хӕдразмӕ дӕр тынг бирӕ ацыдысты. Уӕдӕ Римӕ, кӕд уыдзӕнис кафджыты кружок, кӕд уыдзӕни фӕндырдзӕгъдджыты кружок? Мӕнӕ нӕй технический персонал, мӕхиуӕтты рамбырд кӕнын ӕмӕ уыдонимӕ мӕнӕ сыгъдӕгдзинад фснайӕм, ӕндӕр кӕнӕм. Уӕдӕ Къостайыхъӕуы культурӕйы галуаны та цард цытджинагау фыцы. Йӕ сарӕзтыл мӕйӕ чысыл фылдӕр йеддӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ дзы секцитӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусынц. Хъӕуы хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй культурӕйы галуан ӕнӕкъуылымпыйӕ куса, уый тыххӕй дзы ӕхсӕз адӕймагӕй фылдӕр нӕ хъӕуы. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ аивӕдты хӕдзар у. Хъӕуы цӕрджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Сывӕллӕттӕ ӕртӕккӕ мидӕмӕ куы ахизат, уӕд фендзыстут, куыд зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц, куыд зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц, цин кӕнынц. Ис нӕм бирӕ фӕндтӕ, бирӕ пълӕнттӕ. Къостайыхъӕуы уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕ разы сты сӕ ног культурӕйы артдзӕстӕй. Зӕгъӕм, кафджытӕм дзы цӕуынц фӕндзай сабийы. Мӕнӕ нӕ ног клубмӕ цӕуын. Мӕ мадмӕ Мӕ мад-иу мӕ ӕрбакодта кафынмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди кафын. Культурӕйы министрады кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй штатон иуӕгтӕ фаг радих кодтой культурӕйы галуантӕн. Къуылымпыдзинад фӕзынд районы администрацийы. Кӕцыдӕр уагдӕттӕм ӕрхауд фылдӕр кусӕн иуӕгтӕм, иннӕтӕм та къаддӕр. Афтӕ рауад Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы дӕр. Афтид махӕй аразгӕ нӕу. Уый районӕн сӕхи бар дӕр у. Ма зӕгъын афтӕ, кӕд фадат уыди ӕмӕ сын кусӕн бынӕттӕ ӕмӕ районы хъӕуты сарӕзтам культурон хӕдзӕрттӕ. Уӕд рагацау ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕнын хъуыди, чи дзы кусдзӕни, цы куыст дзы уыдзӕни. Афтӕ нӕ зӕгъӕм культурон министрад. Мӕ сӕ нӕ фӕкӕсдзыстӕм, мӕ сӕ нӕ феххуыс кӕндзыстӕм. Абон бон мӕ ныхас уыди районы хицауадимӕ ӕмӕ йын загътон, ныфс бавӕрдтон, цӕмӕй уыцы фадатмӕ мах ӕркӕсдзыстӕм, мӕ куыд хуыздӕр уа, цы гӕнӕнтӕ уа, уыдоныл бацархайдзыстӕм. Цалынмӕ профилон министрады фарста алыг кӕныныл кусынц, уӕдмӕ уал Ног Бӕтӕхъойы 3000 цӕрӕджы сӕ цӕстытӕ ног галуаны ӕддаг бакастӕй рӕвдауынц. Мидӕгӕй дзы хи аирхӕфсӕн ницӕмӕй ис нырма. Пелиты Сабинӕ, Биджелты Бертӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.